Karam don maletum ini bangke ke thelegatum ni Kukharist kang the ajing ta jingni lebangsa putha abidesen na tumapan nangwan pegla aning kanwa nga santhak thakse peneng le thata ning kan sur hini ra engkora thom phai kunia cheklo ni phai kri ni bhomkru arni Diphu Diocese alai Kukharist kang the ajing ta jingni peman pon Bible kang the akimi arona long pen look ketok aberta kimel look angdeng pe engkora ni angdeng sung krisar ket pen engkoi Athe pialam Kukharist kibi alang le him ye plang en lo la pen anama pha ning ching duk si him beng lo la pen nang le tum aphan pc pulo la ke nili bang lo labang so abang nili nang le tuma pha nang chipi dat lo nili pha ni kachama tha thu ji aphan le la puson le klem bom na la son thak thak se an chude da phe alang le drakha harlum ta alang le tuma phan bisi pulo labangso drakha harlum ke nilivi harlum lo labangso avi ke lamdon kimi kapitheri avila laki nili nang tuma phan nang chipibu pidat lo bin por me kedam tanani kana santhak thak se binengani kan le thata Diphu Diocese alang Kukharist kang the ajing ta jingni bidopon lo labangso me long ka chatong dun aman do alu hisap pola penan par ta kurusa do anjing rum se na penral dum chapang dum se samjin pen mai pachin ponlong pemela adaba formal om karkle kang the mate hulimas pedopon se Kukharist kang the aputha alam the klarnak penrala dum pen chathang ponlong karkle kang the judet pen Kukharist ajing toy jengni mate amo jeng pon se maing ha ponlong Palestine penang kachatong dum mondeli arala dum aphanili pening kang sama karom bajela puthor nilin pen kachrakan dum Number 19, sending at the war of our Christian Tangte pinia video ke lapuan colo dome thame korang thu